Dyma'n darllediad gwleidyddol gan Llafur Cymru. Mae teuluoedd ar draws Cymru gyfan yn teimlo pwysau 30 mlynedd o anref yn y Twriaid. Mae prisiau'n parhau i gynyddu yn y siopau. Mae trethu Llywodraeth y Deyrnas Unedig ar ei uchaf ers 70 o flynyddoedd. Mae'n economi mewn dirwasgiad unwaith eto, ac mae'r ceirwadwyr wedi rhoi'r gorau i lywodraethu. Maent wedi colli reolaeth, cynnig does ganddynt affael ar y problemau yr ydym yn ei hwynebu. Yr un stori yw hi bob tro. I ddechrau, mae'r penderfyniadau mawr yn cael ei gohirio. Yna, nid yw'r problemau mawr byth yn cael ei datrys. Yma yng Nghymru, mae tîm Llafur Cymru yn cam i'r adwy yn ystod y cyfnod anodd hwn. O'n aelodau seneddol yn San Steffan, sydd yn sefyll i fyny yn erbyn y Twriaid yn y Senedd, ac yn sicrhau bod llais Cymru'n cael ei glywed. I Lywodraeth Llafur Cymru, sydd yn rhoi prydau ysgol am ddim ar blat pob plentyn ysgol gynradd. Anghynghorwyr, ar hyd a lled y wlad, sy'n cynorthwy ar mwyaf agored i niwed yn gyntaf. Aelodau o'r Senedd, cynghorwyr ac aelodau seneddol yn camu i mewn ac yn camu ymlaen gyda'i gilydd. Ond wrth edrych ar draws y Deyrnas Unedig, gallwn weld cymaint o niwed y mae'r Twriaid wedi ei achosi dros y 30 mlynedd diwethaf. Mae degawd o gynni wedi torri gwasanaethau yn ôl at yr asgwrn. Ble mae'r gweinidogion Twriaid wedi bod? Maent wedi bod yn cysgu wrth yr olwyn. 30 mlynedd, a dim i'w ddangos am hynny. Yn ystod y cyfnod anodd hwn, mae angen Llywodraeth yn y Deyrnas Unedig sydd yn poeni am ein gwlad. Llywodraeth fydd yn gweithredu. Llywodraeth fydd yn creu Cymru cryfach, tecach, gwyrddach. Gyda Llafur Cymru, rydym yn gwneud i newid ddigwydd nawr, ond dychmygwch yr hyn a gallem ei wneud gyda Llywodraeth Llafur yn San Steffan a dan arweiniad Keir Starmer. Gyda phartner go iawn yn gweithio law yn llaw dros bobl ar draws y Deyrnas Unedig. Yma yng Nghymru, mae tîm Llafur Cymru yn bwrw ymlaen gyda'r gwaith, a byddwn yn parhau i wneud hynny. Ni fydd unrhyw beth yn atal aelodau seneddol Llafur Cymru, aelodau o'r Senedd a chynghorwyr rhag camu i mewn a chamu ymlaen gyda'n gilydd. Ond dim ond Llafur mewn Llywodraeth ar draws y Deyrnas Unedig fydd yn rhoi'r offer i ni wneud mwy. Dim ond Llafur fydd yn creu'r dyfodol tecach, gwyrddach sydd ei angen arnom.